31. maj kom fyrsta Atlantskipi í 2017, Malik Artica, til Tasiilaq í Estur-Grønlandi. Hetta fyrsta túrin til Tasiilaq hjá nýggja skipinum hjá Royal Arctic Line. Folk í Tasiilaq fylgja sér vel við tá fyrsta skip nærkast. Það var trúbult hjá skipinum að vinna í gegnum stórhúsin. Það röndi í nekja tímar, men valdi svo að fara út úr rúsin aftur og heldi röin aftur, dagen eftir. Dagen eftir, den 1. juni om 2 tíma, kom skipet til Tasiilaq. Vekkri var gott og en stór fjöld af fólki var komið saman að halsa skipinum velkomnum. Sigur að skjóta 3 kanónsalut fyrir fyrsta skipinum. Þetta alltaf en stór og hátugjarlig löta í Tasiilaq. Sína? Om við aftur á. Sýva? Messa sota vann? Nú blei bæst búið eftir til handlarnir fengu frukt og grönt útlevera sem fyrstu vörna som Sýven ég Fyrstu júni reisni allt sjó að barnadagur, svo negg vera skrón í hendan daginn. Vegri, kommunan, brandstöðin, sjúkrabílurinn og músikarnir gjörðu svo til að setja dóm á hendan fantastiska daginn í Tasiilaq í Estur-Grønlandi.